heilt? Já. Hvað góð þess að það? Sjötari. Byrja bara. Ítir hérna í 70 tímastað. Byrja bara hérna. Svo strax hérna, setur tímastað. Ef ykkur skoðar þá ítir hérna heimalið. Hérna. Og það gerir það svona. Ok. Ég veit ekki að það 70 tíman á stað. Jú. Hvað er það? Hérna. Það er svo stórt. Þessu og þessu. Byrja bara hérna. Shit. Það var 60 lið. Ég tíma strax að start sko. Ég veit bara tilbúin í það. Sér stendur start þarna. Kanntu hann segja þetta. Það er vinskið þetta við því. Hei. Og það sem er dáan. Þetta er útöð. Þetta er heimalega. Stjarnan 6. Já. Já. Jú. Bara samt. Það er bara íta einmitt þegar ég bara spakka. Ég ætla að reyna.
Selur. Ég líndi mig. Jónas, hvað gerist Óli? Fyrsti leikur í jólunum, ég fekk að dæma 5 fyrir aðstæði. Það var mjög gaman. Og svo seinni leikurinn þá var aldrei neitt rangstæð, eða það var 1 rangstæð. En þær héldu bolta hana hinn liðana var ekki. Og það sagði hann gaman. Og leikurinn fyrir 4 núna. Sástu allir. Þeir voru sóknarna og svo spil þetta hólum. Já, sérna. Hei maður, sko. Búm. Danna setja myndin niður á. Nei, það var ég sjálf. Bara hvað veist þú það? Þú varst að gera penalty, sko. Þú varst að fikk í víti. Já. Við erum ekki búin að kanna. Á ég að fara í maður? Já, búin með nokkra bóta.
Hvað er ég að gera? Hvað er ég að gera hér? Hvað er ég að gera? Nei, þá tekur þú þetta í. Ok, sér. Hérna. Ég skal vera hérna og þú gerir hana, ok? Bara í byrjun, ok? Þegar leikurinn byrjar. Búinn. Svona komum bara.
Tveir? Nei, þrír? Já. Ok. Já, já, mannst þetta ennþá. Ég kvöldla svo mikið, sko. Ég myndi að eitthvað átna líður, þetta er bara 4-5.
Tala saman stelpur! Fluttu með boltan! Hvað er klukkan að þér? Já. Grjótarða!
Inn með boltan! Mæta, mæta, mæta! Stjarnan áfram! Stjarnan áfram! Koma svo upp með ykkur! Inn í bóksið! Upp! Lítið eftir stelpur! Kristna núna! Ekki gefa neitt eftir! Koma stjarnan áfram! Koma stjarnan áfram! Koma stelpur geggjaðar áfram!
Glæsilegt. Og þetta bláar. Glæsilegt hjá okkur. Áfram bláar! Gott þetta bláar! Duglega stelpur! Góð barátta bláar! Já, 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 já. Glæsilegt. Kemur! Kemur bláar! Glæsilegt.
Altijd op Lauwer, Overham! Overham, Lauwer! Altijd daar! Daar is Lauwer! Diana! IJsselij! De zee was lekker. De zee niet lekker.
svona, já, kemur hérna, ég skrif hérna, kemur hérna svona. Já, þú þurfir að skrifa nefnilega. Svo sjá eitthvað niður. Ég skrifi nefnilega niður og núna hvað gestin yfir hvað. Og svo setja hérna lútt eftir tíman. Þegar ég setja niður? Merkið? Nei, það kemur. Svo setja tíman og setja það í gang. Já. Fara okkar bláa! Ættileg! Hérna setja tíman á stað stöðum. Hérna núllstilla tíman. Gæslan skorar ekki taka orkaði. Taka orkaði skora. Fjallaflið skoraði. Annars að skoraði. Já, og svo leikurinn byrjar. Þið þurfa ekki báður ekki myndið leikurinn. Bara eitt hérna sem er á myndina. Setja strax á leikmennina. Hinn er það sem leikur. Og þann sem hérna, hann fer svo margt og tegur. Það er bara betur klettisfæri. Það er mjög. Handa sig! Opnar okkar bláar! Það var okkur sjómar núna með Þetta er miklu næri sjómar. Helgi. Sverja bláar! Opnar bláar! Styrmis. Nota þetta bláar! Júlian!
Off þetta bláa! Mikið með bara svona myndaðinu smá. Júlia bláar! Áfram bláar! Svo lítur bara á þannig sem er að það er eitt. Nei, hann er það ekki og þá gerir þú það handi Ok, setjum þetta á mig. Ég kom að smurka. já, hann er það bara Getur sér, ekki það Losa
Málstað, stelpur! Káa, þið eigið boltann!
Nei, það kosti það líka 74 krónur. Já, og Sölvi, það voru þú það leikur þú stafn allar kosti. Íti ekki bara hérna, setja tíma á stað. Ha? Ég er búin að vera vakandi núna í 30 tíma.
stendur þessi styttra. Já, ef það er blótt þá er það ekki styttra. Gera bara tind á punktur. THK.
Áfram Stjarnan! Áfram! Emil Stjarnan! Hvað Stjarnan?
Kemur áfram. Nei, þetta er bara ekki til að skrifa bara hvað staðan er og já, hérna skrifa maður staðan. Já, ég skal já, ég kann þetta líka, en ég sé ekki fyrir það. Ég kann þetta ekki. Nei, ég Þeir alltaf að vera pannan. Nei! Þetta er ekkert eitthvað rosa margt. Við erum á toppnum.
Heyrst ekki. Jú, heyrst.
Ég er ekki á myndavélinni, ég er þessi. Hvernig ég virkar það? Nei, ég ætla að ráða þessu. Gulli, þú ert á myndavélinni. Þú ert ekki skráður. Þú segir það. Please, Ágúst. Please. Please.
í svartum húnu. En í fyrra með tristum húnu. Jú, þetta er fyrra. Þetta er Fjarðabyggð. En ég er eitthvað, eru þið með fucked up heilariskanna? Ég get ekki að færa þetta ekki. Er þetta ekki frekar? Er þetta ekki komandi kvöld? Hæ? Er þetta ekki kvöld? Nei! Þetta er Fjarðabyggð. Nei, þetta er Fjarðabyggð. Þetta er Fjarðabyggð að Austurland. Þetta er ekki Fjarðabyggð. Snæfellsnes eða eitthvað. Ég þarf að kalla Dómans. Er ekki Tind? Er þetta Fjarðabyggð? Æ, þið. Snæfellsnes er ekki á þessu móti. Er þetta Haukar 1 eða?
Koma! Kjartan. Smjör. Kjartan, þú veist það. Gulli, taktu. Nei, ég sé ekki að þú er það. Það er mínúti. Ég get ekki bara hérna. Og mínúti.
Ég
Strákar, hver er tilbúin? Steinar! Tilbúin hann að Siggi, hvað það gera? Krakki! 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 Hvað hinga? Tjá það. Við erum að taka bleiki núna. Nei! Það sagði ég. Strákar, það er einhver að taka bleiki núna. Þú? Nei, ég er búin að taka hérna fórum. Bók sína. Ágúst og Gulli vakt búin fyrir 14:20. Ég veit það, en það hver er svona að taka upp. Ég er eitthvað að taka upp satt. Gulli, taktu upp. Hérna á lokin. Eru þið eitthvað? Þetta eru skemmtilegstu leikur. Og stjörnur eru ógeðslega. Og stjörnur er Þóri. Sem hann eða Við erum tilbúin að hitta stað. Hvað er það svona? Að droppa henni? Nei. Hei, getur sagt þér á mig? Ég gaf það heyrst í mig. Halló! Býtu, Maró. Það er að ná í sísta sín í flest. Ég var að tjókja hann saman. Vil heldur hann er hinum leik til þess að stoppa. Gulli var að tína blá. Nei, þér. Það sýndi bara rauðbein. Svo sá hann eitthvað að hann borða það. Er það svo inn á þessu? Allir dóu út af honum. Svo horfði hann í spegil. Og svo hann breyttist sjálf. Hann dói hann sjálf. Já. Það vissi það að það var skemmt. Mimmi var þessu. Ég blev með sögum Davíð að gæti. Ég er að segja því sem bara Oi, hætti. Oi, fyrst að heyrist að ríða sig, sko. Ó, hei Lís, ó, sorry.
heimskir það? Gulli? Þú tókst ekki upp. Þetta heimskir það? Þú kom svona. Hún gerði bara svona. Þeir slá mig.
Garðabæ og hér. Hún er ekki hálf. Það heitir þessi enga heita. Þetta er tikið hans ákvæmst. Oh my god, hver á þetta? Shit, það er fínt aðeins. Hvað kan aldrei nota þetta? Þetta er nú. Guys, er hópmynd. Alman, ert þú ekki bara að fara að taka upp seilin dag til að sjá þetta góðu stelpur í fótbolta? Bara stelpur. Næst síðast að þig. Alveg síðast, Því það var búið að taka sig. á hverjum síðast að þú horfir sem síðast. Spilum við snappi og bestu í fótbolta og það er bara og móti. Hann káa með sjöfum. Þetta er fóru tala um sjöfum. Ha, unnið þú þá? Já. Það er auka fyrir. Káa eitt hann fyrir. Nei, þá er eitt hann káa.
Anna koma. Það er bara snemma vart, ok? Ég er að tekja það bara niður í dag. Ég var ekki á svo vart. Þú strafgar. Mikið. Þetta var ekki að taka upp. Ég var slögt bara. Þeir eru að gera. Ég er að pæla í að hóra þess að þú er sem er að sleika þetta kápið finnst. Ég kaup mér það bjóða bara, það bara nefnist það.
það sást ekki. Hún var ekkert að reynast. Good defense. Oh, good recovery. Recovery.
Simpsons predictaði að Portugal á móti Mexíkó í 2022. Mexíkó? Nei, Morakó. Nei, Mexíkó. Mexíkó. Predictaði það. Ég held að það sé rétt. Hei, ég kynstu bara Simpsons. Einu góðan að vera Simpsons.
Svo hvaða leikir eru núna? Má ég að skráða? Því að þú veist að Natsi er hérna í júli. Svo hvernig skráðum maður þetta? Hann og Óli er alltaf með henni. K1? Nei, K1 er einu aftan með henni. Já, K1 er heima, eða? Það er stórt. Stórt. Það er stótið þig. Þú tekur þér þannig. Þú tekur þér þannig í næsta. Skiptir það að það er 17 myndir. 17. Það er ekki nóg. Hvernig tekur það? Hvernig að ég Siggi minn, Hóladansi. Við setjum tímastæður og segja Íslands rás. Hey, what the fuck? Ég laði stóri, ég búið að vita hann er mjög nátt. Þetta Siggi er það einhverjum. Þetta er eitthvað nana. Það er eitthvað nana. Hvað gerir það? Já, skrifaði hérna. Hvað skrifaði? Það er ekki koma. Til mamma byrja að skrifa. Ég er bara strók, ég er bara Siggi Svo, hvað er það rass? það stendur eitthvað nana. það líka sér. Siggi minn. Nei, ég sett það. Það er hægt. Og ég prófi í raunstæðlega tíma. Þú verður að sjá. Hanna, sjá. Hvað gerði hann? Sjá. Ég laga þetta. Nei, það. Stoppa það. Þannig ég bjarga
gæti að hýrast það. Það er líka einhvern sem Koma Káa! Koma Káa! Are you being serious? Fókus á leiki. Okej, jag vill säga shit till förstå att det är så. Osasuna Lucas Arinde. Sama Káa! Osasuna. Siwi! Siwi! Nei, Steini, ég fyrir að bæta morgun, það verður allt undir Af kontról. hverju kemur ekki lið? Þú verður að reynda Jú, það er káa einn. Það skilja hægt. Taka einn og Koma Káa! Þú séu núna ekki reynd. það má ekki. Nei, sjá. Já, ekki káa. Okkur. Hæ? Shit, þetta. Hvað veit? Vá, strákar, þetta er alveg hjá mér. Shit. Það er mættu ekki káa eitt eftir.
Nei, hvaða markið?
þessi er giant sko í liðinu. Ég svo... Ég er alveg svo.
Ég er með það. Þú veist. Það koma í hvað? Nei. Já, þetta er í. Q og A. Nei. Hvað er að gera? Já, þetta er það. Nei, svo, þið greinum þetta ekki tölur í skólanum. Það á að vera að koma hér. Það er bara, það er ekki þessi þig. Ég var að hitta að koma. Nei, þá svona í. Undir. Það er ekki hægt að vera andurs. Þetta er ennst líka. Þetta er ennst líka. Nei, íslenska. Já, af hverju hægt að vera að koma? Koma. Gæði það bara svona. Já, ég er búin að því. Það er okkar að þetta koma.
ekki að koma þannig. Það sem ég gera, taka KF. Það kemur. Ég veit ekki hvað KF talar. Hæ, strákar! Hæ! Ég lenti að kynna hinum gæðum á vatni. Ískalt. Er það kalt? Ég er bara með rosa rauð. Svo einhver setja tímann í gang á hinn klukkunni, ha? Kjaftaði. Já. Hæ, Vurs. Það er svona geggjur hugmynd. Það er sjúka hugmynd. Gabbi. Ég skal með eitthvað línudóminu. Í bóðanum? Hvað? Ég er skýtið línudóminu í bóðanum. Það er gaman svo. Ég skýtið með það.
fjögur eftir klukkutíma sko. Eftir klukkutíma. Mjög svar.
bara 16 ára. Svarsson, hvað þetta liðið þannig? Ég var að því. Hóru alltaf. Jensen Henderson.
Siggi. Það var einhvern veginn að horfa 35 Hérna var einn Siggi. Einn. Úlensi. Hann ekki að koma til að 10:30. Já. Siggi. Það var 20 að horfa á klukkan Já. Sána. Það voru 16 núna 13. Já, svo við smá. Já. 10 í 3 mínútur. Það er bara það er ekki það Leikar! Skoriði, please. Ég færi boltanum með mann. Og mann til bara.
Hossari. Þið tveir? Nei. Við alveg saman. Já, varst þú í höfnum? Herru, já, ger það. Já. Hvernig hentar hálfa? Það var fínt. Við erum plantaðið á borð, breytum aðeins og Já. Portrek, það er hans, það er sko bara það er að gefa fram á hópa Hvernig er að koma að hafa? Stóran skít, sko. Ég sagði líka ég kláraði aðeins, ég kláraði þannig þetta ég sann það Gott,
Bussi, góði maður. Ákveðið! Ég sjá hvað er lífið. Svo lífið hvað lífið. Fyrir að lífið. Hún er verið nærið mér á táska. Þú var flest.
Þú
Góðbjörn. Áfram, berjast! Á, glæsilega! Það er 7, þetta er ógeðslega leiðilegt. Við ætlum að fá okkur hana, kaffi svo úrstæði. Áfram! Gerum við.
Svei. Hvað ertu að gera? Hvað gerir þér? Er ég hægt? Nei, þú að gera. Nei, gauð, við lögum þetta saman. Við lögum þetta saman. Svo ég kann að gera það. Búin að því.
Hvað eru þið? Sem að drulla sig upp. Drulla ykkur upp maður. Við erum ekki að vera enn lengur sko. Við erum ekki að vera enn lengur sko. Takk við. Þú ert að drukkna þetta svo leiðilega sko.
Áfram Stjarnan, lítið eftir. Æsilegt, góðan Stjarnan. Nei. Þetta er ekki eftir sem við spilum. Þetta er svo hýttur og hann er stoppað á tíma.
Ok, einlón, ég skal nata út rauður. Þú skrifa bara byrja nýja leik, þá er allt 0. Svo skrifum við bara 1 og 2. Síðan Hvernig þegar sjáum við hvaðan leikurinn næst? Hvernig gerum við? ég skal bara koma hana þegar að milli og svo gerir þið tíman stað hérna og ef heimilin skora þá uppar hérna annars ok, og svo bara hér já, og svo bara þið bara rólega hérna og ekkert endilega að zooma inn heldur bara gera þetta rólega ok já og það er herru, gangi vel svona hvað er þú? Það er að fleika gaman það er bara 2 nýjastuðir
Thank you.
What the fuck? Nej, vad är det? Erik har öl. Det är rätt bra. Men fast en stund det är Kíktu aftur það saman hvað? Ég var að nýmynda mér að það sé það. Og Andrís, hún var bara bekkum og það. Andrís, ekki alltaf gamli. Fucking hot. Svo bara. Kristoffer Sigurberg, samt og líka hann er það. Já, það var Kára þetta.
ég pæla að reyta svo. Helsingin, þetta er bara neitt lið. Það er líka þeir eru líka eitthvað. Ok, ég var að horfa á það. Hann er svo... Ég var að spila með eitthvað, það er út og blána. Í sérstu Stjórnum alltaf. 4-5. Hjálpa!
Það staðið 2-0 eða 3-0. 6-0. Ég veit að 7.
Herru, eru það ekki góðir? Er það ekki setja tímann af stað? Er það ekki að setja tímann af stað eða? Hérna. Ó. Nei, það er ekki núna. Mara, af hverju byrjar ekki leikurinn?
Tími!
Koma, bytta undan boltan. Hér. Inn. Það kemur.
svoleiðis. Segist póstusetning undir runna eiginlega næstu í rétt. Það fengur sem